Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minasy syaitani tadzakkaru fa idza hum mubsirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa ashabil akhyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah kuliah maghrib pada malam ini yang lebih kurang 40 minit saya akan beri jawaban satu soalan yang selalu dihadapkan kepada saya. Soalan yang saya fikir memang penting untuk kita fahami, untuk kita ketahui dengan betul jawapannya. Soalan yang saya maksudkan ialah keluhan yang lahir daripada keluhan setengah masyarakat kita yang menyadari berlakunya sesuatu pemikiran agama yang tidak betul, yang membahayakan. Soalan atau masalah tersebut berkaitan dengan adanya pandangan setengah ustaz bahawa kita mestilah mengikut Quran dan Sunnah, tidak boleh mengikut ulama, kerana ulama tidak maksum. Ulama boleh melakukan dosa, kesalahan. Dan Allah juga di dalam Quran telah pun memerintahkan kita supaya ikut Rasul. Bismillahirrahmanirrahim. In kuntum tuhibbunallaha wa in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Ya Muhammad, engkau beritahu kepada umatmu, sekiranya kamu kasih kepada Allah, in kuntum tuhibbunallah, wahai umatku, sekiranya kamu kasih kepada Allah, cinta kepada Allah, fattabi'uni, maka hendaklah kamu ikut aku, bukan ikut ulama. Yuhibbukumullah, nascaya Allah akan kasih kepada kamu. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dosa-dosa kamu juga akan diampunkan oleh Allah. Jadi digunakanlah ayat ini bahawa Allah menyuruh taat kepada Allah dan taat kepada Rasul, ikut sunnah Rasulullah SAW. Itu tak boleh ikut ulama, sehingga akhirnya pandangan ini lebih jauh lagi, kita tak boleh ikut mazhab, tak boleh ikut mazhab Syafi'i. Kita orang di sini di Malaysia ni ikut mazhab Syafi'i, tak boleh ikut mazhab Syafi'i, karena Imam Syafi'i itu tidak maksum, banyak dosanya, banyak salahnya. Jadi tuan-tuan,
Ini kan membingungkan kita. Setahu kita, sejak hidupnya Imam Syafi'i sampai sekarang, berjuta-juta umat Nabi Muhammad ni ikut mazhab Syafi'i, ikut mazhab Hanafi, ikut mazhab Maliki, ikut mazhab Hanbali. Bukan saja mazhab Syafi'i yang mereka larang, mazhab-mazhab lain tu. Alasannya apa? Karena imam-imam yang empat ni tidak maksum. Yang maksum itu Rasulullah. Macam betul juga. Tapi sebenarnya kalau kita nak tahu, inilah suara-suara iblis yang lahir daripada ejen-ejen iblis, iaitu manusia-manusia. Allah Subhanahu Wa Taala telah mengingatkan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinul insi wal jinni. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi dan umatnya, tiap-tiap nabi dan umatnya, aduwan, musuh yang terdiri daripada syayatinul insi, syaitan-syaitan manusia, dan syaitan-syaitan daripada jin. Inilah tuan-tuan, Allah dah begitu kita jaga-jaga. Syaitan ini bukan hanya satu jenis, bukan hanya syaitan-syaitan jin, bukan hanya syaitan-syaitan anak cucu zuriat iblis, tapi yang paling bahaya syayatinul insi, syaitan-syaitan manusia. Disebut oleh Allah syayatinul insi, syaitan manusia, baru disebut wal jinni, syayatinul jin. Didulukan ya oleh Allah syayatinul insi, syaitan-syaitan manusia, karena syaitan-syaitan manusia ini sangat bahaya berbanding dengan syaitan-syaitan jin. Kenapa tuan-tuan? Karena syaitan-syaitan manusia dia boleh menyebarkan ya perkara-perkara yang salah yang kita dengar macam baik. Dan dia boleh tuan-tuan jemput bersyarah kat sini. Mungkin ya, tuan-tuan tak tahu, kita tak tahu. Dia syarah pakai ayat Quran, pakai hadis Nabi ya. Keterampilannya. Sebab itulah tuan-tuan, kita kena hati-hati. Jadi saya nak beri jawapan. Sebenarnya pemikiran seperti ini tak betul, salah, sangat salah. Memanglah para ulama itu tidak maksum. Yang maksum tu nabi-nabi dan rasul-rasul. Kalau kita hanya Nabi Muhammad saja yang maksum, umatnya tak ada yang maksum. Semua boleh melakukan dosa, melakukan kesalahan. Tetapi tuan-tuan, Allah terangkan kepada kita dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru fa idza hum mubsirun. Ayat ini Allah jelaskan kepada kita bahawa orang-orang alim tu, para ulama tu ya, memang buat salah, memang ada buat salah, tapi bila mereka buat salah, mereka ingat kesalahan mereka, lalu kembali kepada kebenaran. Innal ladzina taqaw, sesungguhnya orang-orang mukmin yang benar-benar bertakwa kepada Allah, menjunjung titah perintah Allah dengan ikhlas. Idza massahum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru, bila melakukan kesalahan akibat ditipu oleh syaitan, mereka akan sedar. Tadzakkaru Allah, mereka akan sedar.
bahawa mereka telah buat dosa, bahawa mereka buat kesalahan. Fa idahum mubsirun, maka akhirnya mereka nampaklah mana yang betul, mana yang salah, akan kembali kepada kebenaran Allah. Contohnya tuan-tuan, Imam Syafi'i dia berijtihad di bidang fiqh 2 tempat. Pada permulaannya di Baghdad. Semua pandangan Imam Syafi'i, ijtihadnya ketika di Baghdad dikenali sebagai pandangan Imam Syafi'i yang lama, kaul qadim. Kemudian Imam Syafi'i pindah ke Mesir. Jadi pandangan ijtihad Imam Syafi'i sesudah pindah ke Mesir diistilahkan kaul jadid, pandangan Imam Syafi'i yang baru. Ada tak perbedaannya? Ada. Inilah salah satu contoh, ya. Tentulah Imam Syafi'i bila dia semak Allah, petua yang aku buat semasa di Baghdad ada kesilapannya, aku nak betulkan. Jadi betulkan, ini jadi kaul jadid. Yang di Baghdad pun betul, yang di Mesir pun betul. Ya, kedua-duanya tidak salah. Jadi Imam Syafi'i dia bukan Nabi, bukan Rasul, melakukan kesilapan, tapi Allah jamin, innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru fa idahum mubsirun. Kalau tak salah saya ayat 121 surah Al-A'raf. Ini tuan-tuan, ingat ayat 121 surah Al-A'raf. Kalau tuan-tuan dengar orang-orang yang mewar-warkan cakap-cakap ni, kita tak boleh ikut madhab, kita tak boleh ikut ulama ni tak maksum, yang maksum Rasulullah. Allah suruh kita ikut Rasul, tak suruh ikut ulama. Bacakan ya, bagi tahu orang itu. Cuba awak baca ayat 121 surah Al-A'raf. Selain daripada itu tuan-tuan, ya, pandangan agama ini ya mengajak masyarakat kita supaya tak percaya pada orang alim. Rusaklah. Tetapi di sebalik itu, dengan sendirinya dia suruh kita percaya dia. Dia larang jangan ikut Imam Syafi'i, jangan ikut Imam Abu Hanifah, jangan ikut Imam Malik, jangan ikut Imam Ahmad bin Hanbal. Tapi dalam keadaan itu dia ajak kita ikut pandangan dia. Jadi adakah kita nak pilih pandangan orang tu yang hidup sezaman dengan kita, berbanding dengan Imam Syafi'i, imam-imam yang 4 tu, jauh bedanya. Karena pahaman agama yang ada di dada umat Nabi Muhammad ni, tuan-tuan, yang paling sempurna zaman Nabi, ya, geraknya begitu, turun begitu. Di zaman Nabi, zaman sahabat, zaman tabi'in, di tinggi itu. Bila zaman semakin berlalu, makin jauh. Sekarang ni abad 15, ya. Jadi pahaman agama, ya, umat Nabi Muhammad ini dah rendah. Sudah tak lengkap, sudah tak betul, banyak tak betulnya. Yang paling lengkap, paling betul, paling benar yang di atas. Jadi tuan-tuan, tadi ingatkannya ayat 121 surah Al-A'raf. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru fa idzahum mubsirun. Memang betul
ulama itu ada kesalahannya, tetapi mereka menyedari kesalahan itu, lalu mereka akan balik semula kepada kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, malahan Allah puji orang yang ikut ulama ni. Allah jamin kalau kita ikut ulama, kita akan taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yuti'illaha wa rasulahu ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Apa maksudnya? Wa man yuti'illaha wa rasulahu, siapa-siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, ya, siapa di antara kita ni yang taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, apa Allah kata? Ulaika, mereka itulah ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim, mereka itulah orang-orang yang beserta dengan golongan para nabi, para siddiqin. Siddiqin itu bukan ulama kan? Ulama. Para syuhada itu bukan ulama kan? Ulama. Wassalihin, dan golongan orang-orang saleh. Orang-orang saleh ini bukan ulama kan? Allah tegaskan, kalau kita boleh taat kepada Allah dan taat perintah Rasulullah, berarti kita beserta dengan 4 golongan. Kita berada di bawah payungan apa? Para nabi, para siddiqin. Siddiqin ulama. Syuhada, ulama juga. As-salihin, orang-orang yang saleh, ulama. Ulaika wa hasuna ulaika rafiqa. 4 golongan inilah sebaik-baik orang yang kita dampingi. Kita nak damping Rasulullah dah tak ada dah. Tapi insya-Allah kita nak damping ulama yang derajat siddiqin, insya-Allah ada. Ulama yang mempunyai ciri syuhada ada. Ulama yang soleh ada. Wa hasuna ulaika rafiqa. Ini apa maknanya? Mereka inilah sebaik-baik rafiq. Rafiq itu artinya orang yang kita dekati, orang yang kita jinak-jinak kasih sayang dengan dia. Maknanya kita diperintah oleh Allah supaya kita ini mendekati ulama. Ya, sekurang-kurangnya ulama yang bersifat soleh. Kalau boleh yang bersifat syuhada. Kalau yang terbaik yang bersifat siddiqin. Inilah sebaik-baik teman, sebaik-baik orang alim yang kita dampingi, yang kita ikut nasihat mereka. Tiba-tiba datang kepada kita pandangan yang bercangkah. Tak usah ikut ulama, ulama tak maksum. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, memanglah seruan itu macam baik ya, tapi sebenarnya seruan itu, pandangan itu pandangan yang buruk karena mengandungi hasutan syaitan. Dan itulah yang orang-orang seperti inilah yang dimaksudkan oleh Allah, syayatinul insi, syaitan-syaitan manusia. Menurut sebahagian orang-orang sufi atau sebahagian ulama tasawuf, manusia yang seperti inilah ya, yang menjadi ketua-ketua, jenderal-jenderal setan. Karena setan yang sebenar, tuan-tuan, nak cakap dengan kita pun susah ya. Apalagi nak menulis. Tapi
Setan-setan manusia ini dia boleh tulis buku, ya. Dia boleh bersyarah, dia boleh, ya, buat seminar, dia boleh macam-macam, 1001 macam, ya. Boleh menghasut, boleh menemui, ya, siapa-siapa di tengah jalan, di masjid, di madrasah, boleh dirikan sekolah, dirikan masjid, ajak orang ramai ke bersekolah, sekolahnya, biar beribadat di masjidnya, di madrasahnya, nanti ditarbiyah oleh orang-orang seperti ini. Tuan-tuan dan puan sekalian, selain daripada ayat-ayat yang telah saya bacakan tadi sebagai alasan bahawa kita boleh mengikut ulama, malahan wajib, tuan-tuan, wajib kita diajak ikut Quran dan Sunnah. Kita tahu ke makna Quran, tahu ke makna hadis, tahu ke maksudnya ayat-ayat itu, kita tahu ke maksud ayat-ayat yang kita baca. Lepas itu yang lebih sukar lagi, nak menyungkil, nak istinbat hukum, ya. Apa hukumnya, macam mana hukum ni, di dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Khurimat alaikumul maitatu waddamu walahmal khinzir. Diharamkan ke atas kamu apa itu bangkai, darah dan daging babi. Macam mana kita nak istinbat hukum, nak membuat hukum ni? Kalau kita tengok ayat ini, yang diharamkan oleh Allah daging babi, tulangnya tak sebut, kulitnya tak sebut, minyaknya tak sebut. Ada kemungkinan yang inilah, tuan-tuan, timbullah orang Yahudi macam tu juga. Orang Yahudi asalnya tak makan babi. Orang Yahudi itu tak makan babi, dagingnya saja, minyaknya mereka makan, apa-apa lain mereka makan. Pasal salah tafsir. Jadi tuan-tuan, kalau seperti kita ni memang tak ada kemampuan sama sekali untuk memahami hukum-hukum dalam Quran, hukum-hukum pada hadis Nabi Muhammad SAW. Sebab itulah kita wajib ikut ulama. Lagi pun Allah dah jamin ulama ini kalau buat salah, Allah akan sedarkan, akan kembali kepada kebenaran, ya. Cuba kita tengoklah, ya, imam yang 4 tu, ya, ijtihad yang mereka lakukan, kan ada perubahan. Sekarang ni, katalah dalam mazhab Syafi'i, bila seorang lelaki ada wuduk, tersentuh perempuan batal, ya. Sentuh je batal. Tapi dalam mazhab Hanafi, sentuh tak batal. Kerana apa? Berdasarkan dalil yang sama, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Au lamastumun nisa, ya. Dalam mazhab Hanafi, lamastumun nisa ini maksudnya lain, bukan sentuh saja. Maksudnya apabila bersama. Mazhab Syafi'i sentuh saja, ya. Jadilah masalah apa? Orang-orang kita di sini, orang Indonesia, bila naik haji memang tak boleh nak elak tersentuh perempuan, ya. Tuan-tuan ada pengalaman haji, ya. Kita dah elok-elok duduk, ya. Perempuan Afrika tu dia tak kira, pijak kepala kita, pijak tangan kita, dah batal. Masa saya naik haji tahun 82, orang-orang tabung haji kata batal, ambil wuduk, jangan terus tawaf, tak sah, tak ada air semayang.
tuan-tuan, pada tahun 2010 saya naik haji lagi. Itu tahun 82. Tahun 2010 saya naik haji lagi. Pada masa itu orang-orang tabuh haji, kalau kita tersentuh perempuan, sentuh biasa saja tak batal. Kenapa? Kerana ada ulama dalam mazhab Syafi'i yang berpandangan tak batal, seperti juga dalam mazhab Hanafi. Sekarang orang-orang dari Malaysia, di Indonesia bila naik haji senanglah sikit, sentuh tak batal. Masa saya dulu keras. Ini menunjukkan bahawa para ulama itu kalau salah Allah akan sedarkan. Jadi inilah contohnya. Mungkin itu satu kesilapan atau itu memang ijtihad, memang macam itu. Perkara-perkara ijtihadi memang ada perselisihan pendapat. Oleh kerana keadaan dah menyusahkan sangat. Cuba bayangkan tuan-tuan, tengah tawaf tersenggol orang perempuan. Nak batalkan tawaf, kita ambil wuduk. Ambil wuduk bukan senang. Berapa lama kita nak pergi ambil wuduk? Susah. Sebab itulah atau tim tabung haji yang buat ijtihad itu akhirnya diputuskan lelaki perempuan tersentuh perempuan tak batal. Kerana ada ulama dalam mazhab Syafi'i mengatakan tak batal. Walaupun yang menyebutkan itu hanya seorang, diikut juga. Jadi ini semua menunjukkan tuan-tuan bahawa ulama itu memang ada kemungkinan besar buat salah. Tapi bila buat salah, mereka ni akan sedar. Sebab itu kita masih boleh ikut ulama, wajib ikut ulama. Kita ni tuan-tuan memang diwajibkan ikut Quran, ikut sunnah. Oleh kerana kita tak tahu, nak baca pun susah, nak faham makna pun susah, nak istinbat hukum, nak ambil hukum pun susah, tak ada kebolehan. Maka untuk menyelesaikan kewajipan kita ikut Quran dan sunnah ini, kewajipan kita akan selesai bila kita ikut ulama. Bila kita ikut ulama, seperti ikut mazhab Syafi'i, selesailah masalah kita. Bila ikut Imam Syafi'i berarti kita ikut Quran dan sunnah. Kenapa? Karena Imam Syafi'i ikut Quran dan sunnah. Bukan Imam Syafi'i ikut pikiran dia. Bukan ikut semata-mata pemikirannya. Apa saja petua yang dibuat dalam ijtihad Imam Syafi'i semuanya berpandu pada Quran dan sunnah. Jadi bila kita ikut Imam Syafi'i, ikut mazhab Syafi'i, berarti kita ikut Quran dan sunnah. Kalau kita tak ikut mazhab, ini berarti kita tak akan ikut Quran dan sunnah. Coba fikir tuan-tuan, zaman sekarang ni ada ke ulama yang mampu melakukan ijtihad di bidang fiqh seperti Imam Syafi'i? Ada tak? Tak ada. Imam Syafi'i itu berapa ratus ribu dia hafal hadis. Matanya, perawinya dia hafal beratus ribu. Orang sekarang ni tuan-tuan nak hafal 100 hadis, matan dia, teks dia dengan perawinya, tokoh-tokoh yang meriwayatkan itu dia hafal, teksnya hafal. Nak 100 saja pun susah. Tapi Imam Syafi'i macam mana? Beratus ribu. Hadis itu ada semua dekat hati, hati Imam Syafi'i. Ayat-ayat Quran semua ada. Orang sekarang tuan-tuan susah. Itulah kalau tuan-tuan tanya orang-orang alim sekarang, Ustaz hafal tak 100 buah hadis?
teknya dan perawinya. 100 saja Ustaz. Saya nak dengar. Memang tak ada tuan-tuan. 100 je. Jangankan 1000. Imam Syafi'i itu ratus ribu tuan-tuan. Kalau tidak, takkan dia boleh jadi mujtahid. Jadi slogan yang mengajak kita mesti balik pada Quran dan hadis ni macam baik, tetapi sebenarnya mengandungi racun yang boleh membunuh pemikiran agama kita, menyimpangkan kita kepada kesesatan. Cuba kita ambil sebuah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak hadis-hadis Nabi yang kita perlu dapat keterangan daripada ulama. Kalau kita dengar sendiri, memanglah memang memang kita sesat. Misalnya tuan-tuan, ada sebuah hadis Nabi yang yang berkaitan dengan cerita seorang hamba perempuan. Nabi bertanya kepada seorang hamba perempuan, dalam teks hadis itu menyebutkan Aina Allah. Aina itu di mana? Allah itu Allah lah. Jadi Nabi tanya hamba perempuan ni dari segi bahasa, di mana Allah? Lalu perempuan hamba ini dia angkat tangan, dia kata di langit. Jadi kalau kita tuan-tuan tak ikut ulama, kita akan menyimpulkan Allah itu di langit. Macam betul, tapi salah. Sebab yang kita dengar Aina Allah, di mana Allah. Perempuan tu kata dengan tunjuk tangannya di langit. Kata Rasulullah, perempuan hamba perempuan ini beriman, tolonglah kamu semua memerdekakan dia. Jadi dimerdekakan, menolong orang Islam. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila kita dapat pimpinan ulama, baru kita dapat makna yang betul. Para ulama ahli sunnah menjelaskan begini, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang nabi dan rasul yang paling dalam ilmunya, paling banyak ilmunya, sentiasa diwahyukan oleh Allah, kata-katanya semuanya wahyu. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi Muhammad adalah paling mengetahui bahawa Allah itu tidak bertempat. Takkanlah Rasulullah bertanya pada hamba perempuan itu, Aina Allah itu, di mana tempat Allah? Lalu perempuan itu menunjukkan ke langit. Rasulullah dapat memahami, perempuan ini menjawab Allah itu di langit. Bukan macam itu kata ulama. Rasulullah yang mengetahui bahawa Allah tidak bertempat. Bila Rasulullah bertanya Aina Allah, Rasulullah bertanya, di manakah kedudukan Allah? Macam manalah kedudukan Allah? Jadi perempuan hamba ini jawab tinggi. Dalam bahasa Arab tuan-tuan, kalau makan, makna tempat. Makanun. Kalau bahasa itu makan itu makanan. Makanun itu tempat. Makanah kedudukan. Jadi yang layak pada diri Nabi ialah Nabi tanya kedudukan Allah itu macam mana. Jadi perempuan hamba ni
tinggi ya Rasulullah. Karena tinggi itu biasanya tunjuk langit. Jadi bila kita belajar daripada ulama, bila kita ikut ulama barulah betul. Kalau kita tak ikut ulama, itulah kita kata, oh Rasulullah kata, ikut Rasulullah, Allah itu tempatnya di langit. Kan jauh tuan-tuan. Jadi sesat. Sedang maksud yang sebenar, Rasulullah tanya, macam manalah kedudukan Allah. Jadi hamba perempuan ni, ya Rasulullah, sangat tinggi. Jadi tunjukkan begitu. Karena tinggi itu biasanya langit, atas. Sebab itu kita berdoa begitu. Karena Allah itu kedudukannya maha tinggi. Tak ada orang berdoa begitu. Tapi itulah, bila kita tak ikut ulama, kita faham sendiri, oh kita berdoa itu artinya betul lah, Allah tu di atas, Allah bagi, kita ambil macam tu. Jadi huru hara tuan-tuan, sebab itulah kita wajib ikut ulama. Tadi ayat tadi, wa man yuti'illaha wa rasulahu ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ayat ini tuan-tuan ada hubungan dengan doa kita. Kita berdoa 17 kali minta hidayat daripada Allah dalam 17 surah Fatihah yang wajib kita baca dalam 17 rakaat sembahyang fardu 5 waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, hidayahkanlah kami jalan agamamu yang benar, yaitu jalan agamamu yang benar yang pernah engkau kurniakan kepada para nabi, para siddiqin, para syuhada, para solihin. Kita nak dapat hidayah itu pun mesti dari ulama. Daripada nabi-nabi dah tak ada dah, tapi cakap nabi-nabi ini masih ada, kita boleh ikut. Golongan siddiqin ulama, golongan syuhada juga ulama, as-solihin juga ulama. Jadi dalam Fatihah itu pun tuan-tuan, kalau kita faham ayat yang akhir itu, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, itu kalau kita faham mewajibkan kita ikut ulama untuk mendapat hidayat yang betul. Agama Allah yang betul itu kita akan dapat daripada pengajaran ulama. Tiba-tiba kita disarankan jangan ikut ulama, ikut Quran dan Sunnah. Nampak bagus, tapi mengandungi racun yang sangat bisu. Saya pernah bertemu tuan-tuan satu gulungan pemuda dekat Sentul, sebuah surau. Ada 4-5 orang. Pemuda ni entah macam mana, dia tertarik dengan saya, mengerumuni saya. Ustaz ikut Quran ke? Memanglah ikut Quran. Ustaz sembahyang macam mana? Macam yang Rasulullah ajar. Saya terangkanlah yang saya buat ini ajaran Rasulullah, sembahyang 5 waktu, subuh 2 rakaat, zuhur 4 rakaat. Saya sebut semua. Itu tak ikut Quran, Ustaz. Habis kalau sembahyang ikut Quran macam mana? Dalam Quran tu Allah cuma perintah wa aqimus solah. Waktunya pun tidak ada. Apa yang dibaca pun tak ada. Kita sembahyanglah. Apa yang kita fikir ni tuan-tuan ni kan jadi rosak ni. Alasannya apa? Tak boleh ikut ulama, ikut Quran. Ini betul-betul saya jumpa. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian,
Saya fikir cukuplah setakat ini. Kesimpulannya, kita macam kita ni wajib ikut ulama, ikut pandangan ulama. Apa-apa masalah agama mesti ikut ulama. Kita sendiri tak boleh nak cari dalil-dalil yang boleh kita jadikan dalil bagi sesuatu hukum. Kita tak tahu. Jadi Hamka kata kalau kita ikut ulama ni, ikut mazhab ni senang. Ibarat kerajaan sudah pasangkan paip air ke rumah kita, kita buka ambil saja. Jangan kita ambil air itu ke sungai, susah. Itu kata Hamka. Jadi setakat ini sajalah, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa ummahatina wa li ikhwanina akhwatina wa li muallimina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wa mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim.